tsam paub thiab. Ua ceev ceev, ua ceev ceev thiab Yeej. Tsis muaj li. Tsis muaj li, wb lub ntsej muag twb tsis pliab li. Kheej dhau. Cov ntsej muag kheej kheej li tau saib os. Ua qhov ncauj lem ub li no thiaj laib os. Tsis muaj li, ai kiag mas. Lub dub tsis muaj lub dab. I dropped it. Oh, so long. Go.